Chief ni sɔri kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Di so labi yi. Wali ku kpi ni liɣiri kani, wali ku kpi ni liɣiri kani. Ka hali ka ŋɔ ti lahi paai ninsala, ka a kuli lahi, ka ŋɔ kuli lahi kana ti bɔri biɛla ni o zaŋ chaŋ ti yi yɛla ŋɔ ni, ka di gba lahi nyɛla liɣiri kani. To naa ni bɔri shɛm. To maa ŋuna yaa, man di ku zani ya. Dindee zani ni man chaŋ ti ʒi kaaya bee n-vɔri ko. Niriba maa chaŋ ti tibi n maŋa ni niŋ lala. Don man ni kpalim ʒiya ŋɔ, di ti a kpalim mali maŋ kaman zaa. Biɛri din mimi a yɛn bɔhi biɛri shee a kana ti paai kamani tiŋbɔŋɔ ŋɔ ka ti waasi misi gooni ni takmis. Wamba ni foreman baani. Hey, hey, foreman ba! Foreman maa ŋuna ya yoori ka bo zuɣu ya. N kamina ni n ti pahi a suɣulo. Yi dam maa ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ, biɛhigu puli ni di ku tooi niŋ ka ninvuɣ maŋa naai. Ka yirima, yi ni mali hankali n-nya ka o yina ti zaya maa, yina n-so kum mali yi zaa ka yi ʒiya maa, yi lee yɛn ni o kɔhi yili ŋɔ maa zaŋ tin ya bee? Yuŋ maa ti sa bi gbihi, hal biɛɣu ŋɔ ni neegi bɛ chaŋmi ti zaŋ dɔkta na ka bɛ ti yul o. Tɔ! Ka dɔkta maa yul o ka sabi tima ŋɔ maa ni ti da. Foreman! Foreman! Hey, foreman! Chief ni bɔɣa yɛn ko. N ŋɔ tam maa ti kɔrila gampaŋ ni. To dunia kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Dunia kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Ka tumla Naawuni ni puhi ti tuun shɛli ni ti tum. Kaman alahichi zuɣu. Ka bɛ chaŋ ti yɛli ni bɛ yɔrila yɔri shɛli maa, tinim din ni saɣim. Hal o yi nyɛla n talahi nira, n nyɛla ŋun yɛn sɔŋ o. Dinzuɣu lala nir maa ŋuni n-nyɛ ŋuna? A bi chani makaranta n vola paɣaba soŋa ka yɛn chani ni a mili a paɣa paɣaba maa ka a mili duu maa nyam ʒiri duu ka n yina maa a mili li mi ka di be shɛm maa. Kuɣu shɛli la sarigi maa kpɛma nti yeegi a shikuru nɛma ka tum yili ŋɔ tuun shɛli din beni zaaha a wumya boo eh a wumya boo mhm ka wɔbigi bila n-yi sɔŋ ka mani n yɛn bɔri n yɛn bɔra n-tira ka a dira ka mani yɛn bɔri dira n chɛri nɛma maa n chɛri nɛma maa a ni lan gari ni n chaŋ ti yeegi kpɛma nti yeegi nɛma maa ka tum tuma n ka laɣiri yɛn yɔri a shikuru yoli. N ka laɣiri yɛn yɔri a shikuru yoli. A koli maa ni boli doya maa ka shɛɣu din doya maa ka shɛɣu din doya maa a ka alaafee bee a ka alaafee bee maa ni shee bɛ ni maa o ka bi bɔri ni a ku bukaata shɛli maa yi ku lahi bɔri ka yɛri maa bɛ sunsuuni. Dana dana lala. To, di na ku niŋ lala. Eh, tambaŋ ni dapali maa ni kani maa, ka ti dee ti puhirila jiŋli dee m-bahiri o zuɣu ni ti zaŋ o chaŋ dee gbala ni jirankowa. Ti ni ti yɛn nya ka o kirigili m mini ŋɔha maa ka o yiŋ kanna. Ti ti yɛn nya ka o kirigili. Oh, subhanallah. Eh, eh. O kpimi. O bi kpi, eh, ti puhirila jiŋli m-bahiri dee kum zuɣu tambaɣiŋga, tambaɣiŋga dapala. O dula tia ŋun bɔŋɔ, a zindoo dula tia luna. Ai kai. Baafa yibo yɛn ti kpira lala. Ka yɛli ti di niŋ ŋun bɔŋɔ a dolo yɛltɔɣa, a bi yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu doli shɛli m-pun mali o. Ai, di ka yɛlibu dama ayi m bi mi li shɛli. Ka wula lu ka o lu lala? N di a zindoo. O mi na vuhira. Gafara ka n nya, gafara. Ti ma soli ka n nya o nini polo. A gba ni ti ku lan ti ni kuli a malila tim yɛn niŋ niŋ o. To ka soma maa. Ah, wani maa ka din ka o yiɣisi maa. Waya. Ma yi ha yɛn ti de yɛn ti turoti ma turoti yɛn ti zamzam ka niŋgbura kaari ka o kana ti ko yɛ bin ku zaŋ so ku zaŋ piɛlli ka bori jɛma baari o zuɣu. Tambaɣinga dapali maa n kani ŋun ka ti dee ŋun ka ti puhiri jiŋli. Yirima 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 ka n taɣi soli. O o zɔrila lala. Ai, n ba fa gba di lan bɔri ni a baŋ wahu tiba ni be shɛli wani la. N waya. N ni yɛm na di ka alaafee. Ka bɛ pili so sɔŋ piɛlli nyɛ ka bɛ pili. Ka bɛ pili so sɔŋ piɛlli muli maa di nyɛ nyini waya ka a niŋ. A ma la yi niŋ shɛm. Ma ma di a nyɛ Ka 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 ti ban kulo sɔŋ baŋ wa ka wula ka ti yɛli. Ai ka di mala so saɣiŋgu. Wula o doo o nyɛ o ni jɛjɛ li. O nyɛ o jɛjɛ o n kpiya ka bɛ puhi ti puhiri jiŋli. O kana ti nyɛ lala maa ya ka Jeremiah. An jiŋli ko yɛn kpe ka tuuli bɔŋɔ maa Ka jiŋli. O nyɛla kumaya ka lu ka o so saɣim. N ba fa, bɛ saɣiya naa ni mali tiŋ dabba zuɣu naa. Akai akai lagba tofu lagba tofu wala mu shiba na nya zuɣu biɛɣu lari ŋɔ ka nyin ka o nyɛli naa mali tiŋ dabba zuɣu ka paɣaba bɛ dina yaa zuɣu n diri bi maŋa Ka waya ka ka ŋuna yɛn kpalim ti zaa yɛn kpimi. Afurafo nyin kuli yɛn kpɛri kpɛbu zaŋ mu shiba chɛbu ka chɛba di ka yi la yino ni ni ti saɣim yi ti niŋ ku niriba ba ma ni ku chɛmiya ma pala ŋun kpira. Waya so bɛn kpalim a bi wumdi ma la naŋ na ti tam la ni yɛli a ni kulli nafsin zaikatil maut nyɛvuli kam nyɛla din yɛn lam kum so bɛn kpalim. N ba fa Ba so zaŋ ta a waazu chɛmiya ana mi nyɛ ma waazu ni ana mi nyɛ ma waazu ni o gba ha ya chɛm ka chɛma n chɛfiri. N jabiri n jabiri n jabiri zaŋ ya chɛba ka chɛba. O wato o zɔrila kpibu. Ban bi zɔri kpibu ban ban bi bɔrila kpibu yɛltɔɣa zaŋ yɛla chɛba. Naawuni ni mali tiŋa zuɣu. Naawuni bɔri tuma ye. Naawuni bɔri tuma. N chɛmi Naawuni. N chɛ ti yɛɣi ni bala. N ku Naawuni a bɔri chɛla n bɔri li. Naawuni ni mali tiŋa zuɣu. Ayo ti chɛni o ti yaa chɛni bia ku jɛ ti paam. Paɣasara n turi gbaali tɔ. Naawuni n-tira ŋun la nyɛ ŋun deera di ti kana ŋɔ maa shɛli zaŋla suɣulo to a ni kuhiri shɛm ka ti wali ma jiŋɔ maa to ka Naawuni yi zaŋ a maŋmaŋ chaŋ ka a niŋdi ni o bi pahi suɣulo o bia maa ni kpi maa gonda ka ku yili maa ka a kana maa to o ni kuhiri maa din ka a niŋ Kpibu maa yaa o kpiya o ku kpim maa ka a chɛ ti Naawuni. Naawuni n-tira Naawuni n-deera a kuhiri a yɛn ni ti gari wula a bɔri ni kuhi gba ti ba ti zaŋ a bia bala maa ka a bia bala maa ti zaŋ a bia bala maa a kuhiri la ŋmani a ti yiri la ŋmani ni Naawuni mali Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai ba fa garma. Daura mala musu lala. Ai to. N ka ti bi wumdi paɣa suɣulo ka kuhigu ku nyɛ ya ni wula. Tamma ŋa bia maa ni kpi maa. To din ka o na ku kuri hali zuɣu ka ti goog o jɛma. Ka ti kana ti leela yɛl o ni o pahi suɣulo dom Naawuni ni tooi gbaag o gba. Di zuɣu ti chɛ ti Naawuni. Naawuni n-tira pahi suɣulo a yɛn kuhi gbaag ti gba. Tambaŋga! Tambaŋga! Yili n-nyɛ o ka o fɔɣi maa. Chɛla! Dimbɔŋɔ di ŋuniya? Wumba! Dimbɔŋɔ ŋuniya? Chɛli ti Naawuni. Din ka a ni tooi niŋ di puuni. Bɛ guya ni a chɛ a, ka a zaɣisi ni a ku chɛ, din ka a yɛn niŋ. Afa maa ni wula ni tambaŋga gba yɛn kpimi. Bɛ kɔɣili ŋɔ ti kpiri lim. Ŋɔ yɛn kpi. Bɛ kɔɣili ti kpiri lim n-kpi wula. Ni Naawuni chɛ ka o suhu dɔni binshɛɣukam ni niŋ maa, Naawuni yiko m-bala. Yɛlim kaŋgum. Bafa, maa nyɛya yaa. Yɛm maa nyɛya yaa. To. Ni yino bi nyari so buɣim. To. Yɛl bɔbili ka n zaŋ kuhiri ŋɔ maa. Hal ka n da pali gonda. kalinsi ŋɔ yɛli muɣisima ŋɔ gba. A zindoo paɣa bee piriba? O pamala sɔɣu n-zaŋ pa n-yɛli muɣisiri ŋɔ zuɣu ni ʒiya nintam bi ŋmaari n ninni. Nintam di bi ŋmaari n nini ŋɔ ni. A nyo a shiri ku yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ n gba ni yɛli li zaa zaŋ tab a ni di. Ni Naawuni ni yɛn baŋ o ni yɛn niŋ yɛtɔɣa ŋɔ shɛm, amaa pa shɛli din na ʒi paag o, lala maa din paag o gba. Ninsal ka yɛlli paara. Ninsal ka yɛlli paara. Niriba ŋɔ maa ŋɔ a chɛri bi ti Naawuni. O ku tooi chɛla kumsi m-bahi o ku tooi chɛ kumsi di gaŋ maa m-bala. Naawuni zuɣu kaman waya yɛtɔɣa nyɔri yɛtɔɣa pahi. Ka tiri zuɣu maa yi bɔri bari ka ti tɔɣi zuɣu. Ka tiri zuɣu yi bi bari ka ti tiri zuɣu. Ka lahi yi mi la ka lahi yi mi la yi yɛn tɔɣi ka o bi nyaŋ ka wula. Naawuni ni bɔri Naawuni ni bɔri. Nina! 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 Zaŋ binna ka dam kura ba! Zaŋ binna ka dam kura ba nina! Mama, nina, nina, mama, mama, zaŋ taɣi, zaŋ taɣi, zaŋ taɣi la, zaŋ taɣi la. Nina! Nina ku zaŋ ku chɛ ka nua kaɣimi, zaŋ chɛ ka nua ku kaɣimi. Nina! Nina! Ku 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 chɛ ka nua ni larigu, chɛ ka nua ni larigu. Madam dihi a daa shibiti ŋɔ maa ni maa kaman yin kanna ti zahinda ma wula n-ki nyari li kaman o ni tooi yuuni pa kum shɛm maa viɛnyɛla be o daadiifu but superb. It's Yes, yeah, they like this place very much. Yes. Can you ask them why they like it so much? To ni boli chaɣi yi yurili pam maa, that she's helping them too much. So the complications during pregnancy, she takes care of them throughout the pregnancy. They take good care of them. That's why they like Madame Diha's place. Yes, that she's so caring and loving. Yes. Yes, yeah, I heard that before. It's good to hear. Good morning. Morning. Nah, yeah, let's not. Abacha! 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 Na, abacha na. Tini bɔrila dɔɣite. Eh. Wai. To, ŋuna. Jino. Jino. Ŋun zo ka ti kana kpe. Yahundana shaabi shɛshɛ yɛltɔɣa. A ku dɔbi bi kpaŋ ka ninsalinim zaŋ bi yɛla n-gu ka kpe Ghana. Ka pa paɣa ni yɛli zuɣu ka daa zuɣu a naan ku kpɛra yoli. Eh, marhaba. Ngoja, ngoja. Jamani. Majama, jama. Majama. Jima, jima. Don't be afraid. A niŋda ni boli maa ku fo maa noli bia chibo. Ani jɛri ŋun ka a yɛn tiba a buri o mi ka ti. To di saɣaya. Wula. Zuɣu ku pahi daba shɛm ti bi gbihi a ko n-shi o luɣi kam kogo ka ti tibili Dagbanli hali nti je ka zaŋ o na ka ti kpahi ka ti ʒe nti zaŋ o na ashibiti ŋɔ ni ka ti yɛli ŋɔ ti zaŋ o na ki ti yuli o sɔŋ ti to laa kandiŋa ka ti kana ŋɔ maa ka o ko ni ŋun bi kanna kpi to zuɣu ti ti ku paai na ŋɔ maa di kpanila yi sani. Daddy has come to various feeling of general bodily pains. Pain all Pain over. all over the body. Okay. Then I have to do a checkup. Okay. Yeah. All right. So sausage na, sausage na. Get me out. Mama, mama. Kura, mama. Mama, Nyɛma a kuli bi chɛ ka o yula ti kuli yiŋ ka a bi gbihi ti yɛn chɛmi sɔŋ nyɛma ka a kpi ka ti gbi bɔɣili A fulo zaŋ yɛla a fulo ku nawuli bɔtuma a nyɛma jama jama la a nyɛma jama jama la so ye wa muso ye la o ku ye wa kele ɲɛ ko wa alo alo kele wa na. Hey, fuma nwale. Ay. A kpɛna dɔɣite sani ŋuna a bi yɔri furi. O jɛrimi ni zuɣu maa o ni chɛ. Di biɛrimi, di gba lan biɛrimi, di gba lan biɛrimi. Di di pitimi, di pitimi, di pitila. Dɔba maa piti maa. Di piri lala ka di yihi doro maa ka chɛ a. Nyɛ wula di biɛrimi. Nyɛma kum ka zobu ho. Ai. Nyɛma a yi diri so tahi gbalaŋ la a na mi ka di bala maa na a yɛn kuli na. Akai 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 mana zo a she to. Ai. Ye ko ti yina ya. Mama mama. Ye ko zaŋ a gba ti yɛn zaŋ la a gba. Doro yaa n-bala zuŋɔ ni. Can you ask how long he is sick? Eh, doro maa ni niŋ a zuŋɔ daba ala m-bala. Good 6 months. 6 months? 6 months. That's too long. African man. Why? Wula ni wula bole chɛ ka doro ŋɔ mala chira ayɔbu ka a zaŋ do yiŋa. Why you don't come earlier to do a checkup? No, wula ka a bi daŋ kandina ka gbubili do yiŋ hali ni chira ayɔbu. Tini mini ya kpe tamni tira ni la kpaɣa tima Dagban do tima maa ka tini daa bɛ niŋda ka di kuli tara. That he doesn't like going to hospital. He's treating it locally. Locally? Locally, yes. And he doesn't see any changes. That's why his friend has brought him today. Yeah, that's good that you bring him. So I give him a medicine. And then, yeah, I hope yeah, yeah. it's very late, but I think it can save him. Okay. Ni yiri bi zaŋ O bi zaŋ na ana n kpi. Ai an fulo zaŋ yɛ kɛ ka chɛ ŋun yɛn kpi n di n biɛri ŋun di yɛn kpi. A chama Bari a biɛri ka bi kpaŋ na a bi yɛn kpi mi. Ee bari n ku nyɛ n bɛ n pali ŋun yɛn kpi n kam yɛn ni yɛn kpi n chɛ o mi naawuni. Kum ka zobu. To nyɛma a nyɛ gbaŋ ŋɔ ti shɛŋa dɔkta ni yɛli ni yi da n bala a nyɛla bɛ o yi dali ka i valli di zaa prescription n bala maa di zaa wuhi din yɛn vali shɛm a nyɛla An bɛ bi o wuhi ti shɛŋa din bala maa. Bɛ Eh, a chaŋ drugstore din nim Oh, ka fɔ eh, ka fɔ a noli ʒiya bɛ ban waha di shɛli bɛni di varila di vaanila dahin yini buta ka shɛli vaani dahin yini buyi dibayi yi buyi ni dibayi yi buta a nyɛla Ka bi yɛn naai sabi a yuli ni binshɛɣu bɛni ni a chaŋ ti sabi a yuli ka kahi ni bi yɛn deegi a liɣiri ka a sabi gba tim shɛŋa zaŋ ti ŋɔ. Ka lala n bala, he's asking about the health insurance. Does he has an health insurance? Has he an ID card or? To doctor ni bɔhi a ni yɛli shɛli maa health insurance la ka a yɛri maa ni a mali di photo zuɣu maa. A mali. Man ʒili. A yi kali ŋuna di ku tum tuma. Man ʒili. He doesn't Ti have ka. it. He doesn't have. Yes. Di bɛ di bɛ ti yaa. Ma bi mi. Din ŋuna yaa din ŋɔya ni din kani maa din ŋuna di ku tooi tuma a ku tooi nyɛ tima maa yoli ashibiti ni shee a chaŋmi ti da a yi malila photo zuɣu ŋmaa maa To. to din ŋuna a naan tooi nyɛ tima maa. To. Yeah, he has to give his urine after 2 weeks when he take the yeah the medicine, and then we can do some checks about yeah, his urine, and then we can see if he is ill or not. Okay. A wum doctor ni yɛli maa bɛ o ni chaŋ n ti da ti ŋɔ maa vali bakɔi dibaayi to bakɔi dibayi maa ka o zaŋ o dulim n kana ni ka di lan zaŋ kpe laboratory n ti tɛsi n nyɛ nya doro maa ni taɣa shɛm. Gbaŋ yɛltɔɣali maa. Ɛhɛn. A Di tima ŋɔ maa. Alo ŋun dun. A dulim. Nyina a Ma ŋun dun. A kai di ma zi. Tama. Na kai di kai. Nyɛma niriba bɛ sambani maa ni di zuɣu zaŋ A chɛnya. duli la maa zaŋ niŋ ko ni zaŋ. N duli yaa ka le zaŋ kiti ni ma iya ti chɛ ti da timo ti na mi ti yɛn ni chɛ da timo ki le ni zaŋ duli ni va timo ma zaŋ duli na. No no ka duli ni na. Asindo. Azindoo. N zo Azindoo. Afa a yuli booni bo. Tambanga. Tambanga. Zaŋ zo Azindoo chaŋ. Ko n ti da tima ku dolo yulimo ka o vaandi tima maa. To. Ɛhɛn. Yan ka ti. Dan dan tunga. Yan dan tele ni na ne sabi. Okay. Dan tele na ne sabi. Ayo. Okay. Afa n nyɛ saha gba ni kana ti kaaya. N nyɛ o vaandi o tima maa shɛm. O ka ti kaaya. See, some of our people are difficult. Yeah, you are sick down for 6 months. And then you are treating it locally without going to the hospital. It's the way. Ka dɔɣite ti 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 gba. Ni ti da tim ma mini ʒiya ŋɔ kobo jɛri jɛri shiri n daa di fɔli di kali shia duuli yɛn zaa ka o kali ni ti da tim ni de ni tam fanda ni ni fanda ni ni nabia Ni o nya alaafee zaa o nini kahili. n zo ti bi mi ti yɛn gbaai shɛm N zo tambaŋga man ni nyɛ shɛm yaa ka ti yi di paagi alahiʒi. Alahiʒi ŋuni? Alahiʒi buu pii kulikuli. O naan ku ti ti liɣiri ka chaŋ ti tib o. A ti chanimi ti nya a. A gba ni bɔhiri shɛm. Ka taali shɛli bɛ mini mi taali A gba bi zaba. Dabili kpala n tirila baɣa ti zaŋ o kulisi. Ka lee chaŋ bɛ o. Tɔ. Bɔhim nya alaafee zaa. Ka ŋun wula bi zaa ni kula din biɛma ya bi ya ni lan duli duli biɛma ya. Duli na ya ni ya ni duli duli na. Ka duli mi. A kai din din ma zaa ma ʒi. Ai, nyama bari ni yaa. An daa yɛli maa biɛɣuni n san bo liɣiri maa ti a maa o mi bee o biɛɣuni maa o mi Biɛɣuni. Biɛɣuni biɛɣuni Liɣiri. A nyaya Alhaji, man ku mi ya ŋɔ zaa kpe kana Alhaji. Ni kanna kpe ŋɔ maa nyuri tii maa, di biɛrila ya ŋɔ nima yi ku gata ka bi tiriti ma ka turi ma. A'a, ka tura? N ku turi ma ni kore la n-nyɛ maa ka n kanna Alhaji sani ti nyuri tii. Nyama, di garigi ba maa o mi bee o domin man mini a zosimli ŋɔ maa gom waligiri ti be ka lahi nyɛli. A yɛn buba mi bo, a ni buba bɛ o. M bia n buba yaa yim bi yɛla ni yaa yim bi yɛla ni. Laa niriba maa. Ee di garigi ba. Bi kamina kpe. Di garigi ba. N di garigi ba doo to. Alhaji yaŋɔ nim maa bi ku jimi turi ma kan kan naa sani turi. Turi maa ko gati luɣuli. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Wai. Bismillah. Ti kana ka ma zaya ka tiri buhi ka yi. Ʒiniya, ʒiniya, ai, ʒiniya, ai, ai, ʒiniya, wai, ʒiniya, ʒiniya. Na, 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 wundam ʒinima, ʒinima. Ti gbihiya bɛ o, mbo, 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 mbo. Pɔhim ba dakwali. Dakwali ba. Ti nya? Ma alaafee ŋuna. Alaafee. Wai, ni ti zuɣu zuɣi. Na. Na. Wai, to. Polo yi ti zɔri wuntaŋ ni n-tɛhi shɛli n-doli. Lala n-nyɛ li. Nimmohi paai ti ka ti gu kana ŋɔ. Azindoo, o barigu maa maa mi di Eh, haba, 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 haba. Ti bam mi jia. Niŋ Dagbaŋ tima la di bi nyɛ nini. Ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ ashibiti ni. Hali o yo, o na bi yiɣisi. O na bi yiɣi. Lan dina ku bahirimi. Ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ ashibiti ŋɔ ni ka bɛ ti saŋ tima ti ti. Ti ni zaŋ laɣibihi shɛŋa chaŋ maa di zaa bi ŋubi naali. Ti zaa to ni man zaŋ ʒiya ŋɔ man na su o gba ka binshɛɣu din zaa beni ti kahiya to ka ti gbubi je ka yɛli to m-pa taali wuntizɔriba na beni ka yi m-bɔŋɔ ŋɔ ka ti kana paaya m-pa shɛli Naawuni ni zɔya nambɔɣu ka yi gba za ti nambɔɣu to ka bɛ sabila gbana a bɛ nya Ayi. Ayi. Tambaŋda wula. Binshɛɣu bi muɣisi ma ka o paɣa maa ni kpuɣi ma koliya nim zaa zaŋ kɔhi ma. N ŋɔya tambaŋda chɛliya binshɛɣu kam ti Naawuni. Naa maa ni mali li ti ti a gba a yo. Don kaman liɣiri a la laasabu ka yi bɔra. Yɛlimaŋli m mini o n-chaŋ maa ti chaŋ ka bɛ ti boli liɣiri ŋɔ o bolila silimiinsi to o ni boli silimiinsi di so n-di ʒiya n-goligi li. Ka di ŋɔ chɛ ka n nya. To. O mini Azindoo ni ʒiya ŋɔ ti zaaha yi kpɛrila m-bala. Ka di biri pam. O di ti oi kɔbisi yopɔin na ni pihinu, kɔbisi yopɔin ni pihinu, 150. Kɔbisi yopɔin. To la kɔri bolli maa. Ka ka Di bi niŋ bɔ zuɣu. Kɔbisi yopɔin ni pihinu ŋɔ. Wai Alhaji na n fahi Ai ŋɔ din ka yɛtɔɣ shɛli maa mi bɛ o naa ni mali li ti ti. Ami. Naa ni mali ti. Di nyɛla yi chaŋmi nti da tima maa ka liɣiri maa poogi nyin labimiya na. Ti pahi shɛli maa mi bɛ o. To. Zuɣu. Nyini, nyini, bɛ pun yɛli ni a kamina alahichi yiŋa nyuri tii, nyini ŋɔ. To, eh, dini m-bala maa. Zaŋ ya chaŋ maa mi bɛ o. Ajindo kpimi Ajindo ka bi yɛn ni o kpiya ka bi kana maa Ajindo kpiya O bi kpi kuma yaa ni o chaŋla ashibiti ni ashibiti Alhaji Azindo o chaŋla ashibiti ni a yɛ ka bo liɣiri ka tiba ni bi lan labi Alhaji n gba ni chaŋ ti nya ni chaŋ ti nya Ajindo ka a ku nya o chaŋ chaŋ ti nya Ajindo ŋɔ o bi kpi o bi kpi Ui, amaa Alhaji ŋɔ mali suhukpeeni o. Nyama, o bi kpe duu. O bi kpe duu. O ku timla ŋɔ n kai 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 kai. N zaŋ ta. Ai ai ai. Nyama n bo nia. An kana Alhaji sani maa nti yɛn niŋ tam na nti nyuri tii maa an nya ŋɔ laa viɛla. An kana ka a tuuri maa alahachi tooni laa ka bi tuuri ninsal bia ni o zo bee? Ti kura ŋɔ lala ka n lee ku tuhi a ŋun zɔr a mi, ka a niŋ guŋguŋguŋ chaŋ alahichi ni ti nyuri tii, ka yi naa bi nyura. Nimaani ka ŋuni? Ka n tuhi alahachi. Ka ŋuni? An yɛri ma ka ŋmari jiri kparima maa, m bi bɔri a ni yɛri m bi yɛli ni bua. A'a. An yɛri ma ka m bi garigi a maa ka a di a tuma ka tuma. Nyini, nyini. Ah ah. Na nya n to zan nyama ma wula ka a be shɛm ti chama ti da ti ti ah. Amaraba. Amaraba. Baya. Na. A niŋgbuna maa nyɛ wula alaafee pa kana bɛ o. N da guhirila de Tambaŋ mini de Wunnaŋ. Tambaŋga o mini Wunnaŋ bɛ na bi kana. Yaɣa nyɛma. N bela Alhaji sani ka bi kana ka Alhaji ti ba liɣiri liɣiri pam bɛ zaŋ chaŋ ti da tim na ti ta. Ka alaji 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 soma na fɔ n zaŋ laati yɛli n chaŋ ti na ti n chaŋ ti zaŋ bɛ shɛli polo laati paɣa ai Tamaawuma ajindo dakoli yɛ ajindo a nya ban bɔŋɔ maa ya bɛ yɛla bɛ biɛla ka bɔŋɔ zaa ka bɛ ti ba liɣiri maa ka bɛ mali chani n-ginda Azindo ti na biɛla tima maa dabi yɔɣu Yɛlimu yɛlimu a bi nya ŋɔ o bolli shini livin kuni diɛn vali asibashi di bɛ yi wuntaŋ ni di bɛ yi yuŋ di bɛ yi ka di arzichi ka bi niŋ kpula dibaayi ŋɔ niŋ na a nyɛ ka baŋ ni lala ka di vanda to ŋɔ mi zaɣ gaŋa wun asiba a baŋli bɛ o Yo yuli. Azin do baŋ dina. Peter Suleji. Din ni mali ho noli ni maa. Din ni mali ho noli ni maa. Peter Suleji. Ami zaɣ yinga asiro yo zaɣ yinga yo. To ŋɔ maa din mini din bala maa di vandila buyi yi. Kpaŋ nyɛ free. Ni ŋɔ kpaŋ nyɛ free. Azin do mi va o mi tima o. Ka luɣuluɣu. Yɛmo yɛmo yɛmo. Ti kom nyɛli. Di gba yɛn nyuri m-bɔ. Tambaara. Dini ka tiri yɛn duli duli maa ni maa yɔ. Ayi. Tambaara. Nyɛla binlum piɛlli bela di puuni. Yɛmo alahaʒi n-ti ti laɣ Alahaʒi shɛli. ti ti laɣ kpana mi kɔhi yɔbu. Ka lahi chɛ nyɛ duuya. Di saɣi tima maa ni ŋuna. Chɛ yi ku ki zaŋ tima ka zaŋ. Azindoo ni ala ka alahaji ti ba. Ni kɔbisi yɔbu. Ala kɔbisi. Kɔbisi yɔbu kɔbisi yɔbu. Kɔbisi yɔbu. Mala jiri alahaji ti ba la liɣiri maa pam di paai kɔbisi yɔbu ni kɔbisi opɔi ni pinu. Kɔbisi opɔi ni pinu. Ti kpiri lim. Munaafichi yɛltɔɣa maa ŋuna a mi. Munaafichi yɛltɔɣa maa ŋuna a mi. A nya n yɛri ma shɛm maa n bi bɔri la o. A nyɛ biri yɛn zuma maa nyɛ o. A nyɛ ŋun bɔri maa zindoo. Kɔbisi opɔi yo. Zaŋ chɛ ti tima. Nyini. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai. Alhaji. Nya ni nya kan su ti san shɛli. Ayi yaba. Ka na na kike ya na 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 nya bil nyɔri na. To n yɛlim yɛn kana ka zaŋ ma kpe azindoo yiŋ maa ni ka n ti leei kaagi o ningbuna maa nyɛ din nyɛ shɛm. O ai di ŋɔ maa ba tuhi n gɔn ya shɛli. Ni maa ka n gbari chana. Ai. Wannan. Alhaji gbam. Na na ti daba yi. Na kike ya ba gafara gafara gafara. Man na nya alhaji ka mini alakawli la zuɣu ka o dee. O kana ŋɔ. Man da yɛri yɛn ti ya. Na de N zuɣu ti cham ka ti kaagi o ningbuna maa bee wula ka mi biɛhigu ŋuna. N valiya. N vali zaa man kpa n gurim ni wuntaŋ bia ka waɣila la n pii voli. Ai! Oya! Zuwa gafara. Wai! Eh, boya. Dɔkta maraba. Dɔkta ma ne dɔkta ma. Dɔkta maraba. Eh, boya, boya. Zaŋ kuna. Ah, wai. Ne kana nyɛ k'a bahiri lari shɛm ŋɔ maa muna. Taɣabu kana zaa. O to n bo fɔn. Na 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 ti gbira bi o ka ningbuna lan bɛ wula. Di sɔ di sɔ. Na ma na ti gbira bi o. Alaafee biɛni. Tin daa chaŋ ashibiti maa o mini silimiinsi maa n-daa deei gbampiɛla maa ban daa zahim ti maa. Ayo ka yiŋbila che ka kula advice na. N waya di ma din chɛ ka n ku doli na maa di dama ti daa taai ti ma ka wahi din yɛn vali shɛm a mi a tooi doli li lala bee. Yin daa ku ti gbaŋ maa ka ti zaŋ chaŋ ti dana yaa. Abiya. Gafara ya. Gafara ya. Abiya. Ya gafara. Imaraba. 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 Ai ai di saa ka puri ni ai ai di saa. Ai dunu yɛda. Zaŋ na ko ʒini. Ka kan fo ʒini. Eh wai azi. Karuniya. Dɔkta gba paami na. Wai na wani ʒini. Na na Dɔkta. Na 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 eh ka yi mala na na. Eh amma din bɛ shɛm maa mi ti ban bɛ tiŋkpansi tibiri tibiri ŋɔ maa a so ku kana ashibiti ni ka a tooi tim maa di tu na doli ti nyɛ ba bi nyɛ shɛm yi ku kana maa tiŋkpansi maa. Ai, o paɣa ka ba waa ka o boli n yuli. Dɔkta, na kpaŋ maŋa, na kpaŋ maŋa, Naawuni ni sɔŋ, Naawuni ni sɔŋ a. Oi, dɔkta kpaŋ do maŋ ya. To ma ti nyɛ bin yɛn daa chaŋ ashibiti nyin kpaŋ maŋa bɛ ni bɔhi a yiŋ lamba ka a mi a yi bi mi o ti bɔra o ku tooi baŋ a ni o ni ka daa ti kpaŋ o maŋ shɛm. Alaafee pa kana bɛ N ku bela ya ka alahaji kana. Na sɔŋsim. Na ayi aba yim din yɛla ni. Alahaji naan ti yɛn sabi naan sabi naan sabi. Puya ka kpaŋ Ayi ka yi di saha. Man ku bela yin ka o ti kpɛna ya kaman so na fom. Man mi ti nya bia. N tiɛha n kula de n niŋ yɛltɔɣa waɣala ni kana ti nyɛ ka a ni kahi bi shɛm ŋɔ maa kuli doli tima maa viɛnyɛla o ni kana ti nyɛ ka di sa dina biɛni o na vaani di sa wei pali na wei ti labina ma ti tolan le Di kɛra di ti ni zaŋ de ni zaŋ dulim maa na. Dulim maa di ti ni zaŋ na ka ti lan lihi dulim maa. Ma di yɛn zaŋ ka di paai de. Di sa ti yɛn taɣa ti shɛli ka ti lan taɣa yaha ti mini lan pahi la ŋɔ maa ka ti paha. To di ŋuna di Naawuni sɔŋ. Amin amin. Ayiwa ka a bi bela zali soli. Azindo, din beni yaa yi tooi bela ni nya yi kpɛrila n-dakoli ni bo liɣiri ti o ka o zaŋ ti ti a domin bari ŋuna han ku doya ŋɔ maa liɣiri ka n-dira ka a lee niŋdi biɛla biɛla a Dɔkta di ŋmanila a nyami kobo jɛni jɛni ka ka firili silli kani dakoli ni bo ni ni Di bo pa liɣiri ti duu. dakoli ka o zaŋ ti ti a. Ni piri maa ka bin ka bin tooi kom ti alahaji na. Di zuɣu ni yɛri ŋɔ maa n kuli ni yiɣisi di niŋ yi chɛ ka dakoli kana ni bo liɣiri ti o ka o zaŋ ti ya ka Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni ti alaafee Ayiwa mɛ ya. To ni ma pun ya alahaji Naawuni kulli. Amin. Nyin la suhuri ka ti ku pali ŋɔ laa lahi ni dɔɣita ba. La ka boli ma. Dama dɔɣita n ku bala o di bi ti liɣiri ka di da tima ŋɔ a naan kpi. Ŋuni nangban tofu kumiri ka la yɛli ni A naan yɛn naan ku saɣi a a ka o di bi ti liɣiri ka di da tima ŋɔ yaɣa ka di yɛn nyɛ liɣiri. Ma ka yɛli ni naan kpi. Eh yaɣima yaɣima yisim kpɛ yisim kpɛ. Anchi anchi. A yɛn nyɛ jina pɔli an kariya ŋun yɛn paɣali taati nyaŋ. Daa kani lan ka dari. Gafara. Salam kani. Gafara. Oi amaraba. Oi bandiba amaraba. Jaɣan deegi a baaji ŋɔ. Dari zaŋ sa ni ŋɔ zaŋ zali pula. Oi amaraba. Jama bandiba Amaraba. kɔna. Oi amaraba. Amaraba. Aba mi bini mo Zaŋ zali. Oi amaraba ʒini n chana o ʒini baɣali ma na. Ai ka na ki ni che ki ni che ni ma zaŋ mina. Kalluɣi oi bandiba n lee kana di ŋmanila a bi mila yɛltɔɣa shɛli din mali maa. Ai. Na gafura che gafura che gafura che. Ii, ŋun ni kuli nyɛ to ka puu chandi n nyɛ o ŋun kpalim lurila nyubihi. Eh pumpɔŋ ŋuna soochi kana zuɣu yaa n ku kpalim bɔra de sakuro kan ku de din kan tooi kpalim dira. Di ŋmanila m ma mi baŋ ma. Oi, ka yiŋnim maa zaa manim zaa Yoya zaa niŋ sakuro. ŋahiba nim biɛwula kpamba maa zaa ŋun kam bɛni dama bi N zaa yaɣiya ni ka n ma pɔhim. To. Ma ni kana ti pɔhim ka nyɛ bɛ biɛhigu doo daa. Oi, pumpɔŋ a biɛhi zindoo. Dama o barigu maa na. Eh. Ni ka lee zaŋ dee nyubihi ŋɔ ti Oi. Ti de tan tan bilimri sakuro biɛhi biɛhi biɛhi. Sakuro ka Din niŋ sakuro biɛhi biɛhi. Pa sahi. Doo je ko kele bɔri sakuro dibi che. Ni ka n ma pɔhim. Oi, n zo gaŋa o be wula? Zila ata ka budaali be wula? Dondiri be wula? Wa n zo ŋɔ di niŋ dabaayi ka n nyo o. N baye a kuli nyin yɛli budaali ni o kpaŋmi o maŋ kana ti kaai ma. Ni a zo i kaara ka a ti bi lahi nyuri o ni a ka tuli o naba. Oi, niriba ŋɔ. M ba wula yiŋ nachimbili Mahammaŋ doo waɣirili maa. Eii Mahammaŋ je tuma ŋuna. Daa zindoo doro Naawuni yi su naa maa. Dali maa ka ti ni ku yi mɔɣuni kuna. Ti ga ti ku yila mɔɣuni kuna ka o ʒi bi yiŋ dee Musa tia maa gbuni. Eii garama garama zuɣu. Ka ti ni puhi o ka ŋmaligi kpe zaŋ chaŋ saɣidihili tam maa ka kum ti nyɛ bɛ Ka ti ni yaa yɛn guui chaŋ gba ka m ma kariti ni ti chaŋ ti yuri nya kom, ka ma ni n guui kpe ka kana ti yɛli ni ŋuni n-kpi. Shɛli malila nambɔɣu mi Naawuni zuɣu. Nini! Yɛtɔɣ bɔ a yɛri ma? Ni niŋ bɔ? Naawuni zuɣu ni ŋuni n-kpi. Yɛtɔɣ bɔ a yɛri ma? Subhanallahi. A kabili na ti puti bɛ a ka ti la kuli garigimi na. To a nyɛla n kuli kpɛ ti bo. Namba tofu foma noli. A ka a ka a ka na ti puti bɛ a ka kuli garigimi na. Di yɛn nyɛ so yɛn nya yin ka kpa yuli kuli ma. Ka a ba so yɛn wuli ka ka ti yɛ ti so tali. Yisima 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 chɛma chɛma ba bi bɔra yili ŋɔ. N daa zindɔ a yɛtɔɣa maa di ŋɔ noli. Di ŋɔ noli namba tofu so yɛn nya nyini yisima. O o kana ti ka a ka na ti ka ti bɛ ka na ti garigi ti kuya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu jalla sha'nuhu farki alquran karim. To ni o paɣiri ti paɣiri n Duuma Naawuni ti paɣiri n Duuma Naawuni ti paɣiri n Duuma Naawuni. Allahu jalla sha'nuhu farki qur'ani al-maut la shakka yufnina wa yufniha. To ni n Duuma Naawuni o ti paɣiri n Duuma Naawuni ni binshɛɣu din be Alkur'aani puuni ni ŋuni n Duuma Naawuni bi sɔɣi ti yɛlli kam zaaha Alkur'aani puuni. Allahu jalla sha'nuhu farki al-Qur'ani al-maut la shakka yufnina wa yufniha. Ni n Duuma Naawuni o kpuɣi kum ni alikauli zaŋ kana ti ni ninsalinim sani. Acha. Di zuɣu ka biɛhi n-yɛli. Allahu jalla sha'nuhu parki al-Qur'ani wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa na'shuruhu yawma qiyamati al-a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika li'atatika ayati fanasitaha fa kadhalika yawma tunsa. To ni Duuma Naawuni yɛli Alkur'aani puuni kadama de adiini ŋɔ maa adiini suŋ n-nyɛ li ni nyin ŋun nyɛ ninvuɣ maŋli ka kpaŋ a maŋa ka a labisi a zaɣa adiini maa puuni. A yi zaɣisi ni a ku labisi a maŋ adiini maa puuni bee a ni chiyaama, wan wuhi a ka a baŋ ni bɛ daa nam a mi ka nyini n-nam a maŋa. Huzur iskam nam hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu ka o yihi ti tooni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-tim na ti sani ti dolsibu zuɣu. Parki Al-Qur'an Karim. N-zaŋ Al-Qur'an na ni o ti dolsi ti. Al-Qur'an parki Al-Mautu Yufni Larka wa Babu Ji. Ni Al-Qur'an yɛlli kpibu di ʒɛla talahi doo zuɣu ni ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. Kadama di afa ni yɛri ŋɔ maa Naawuni zuɣu ti yi ŋɔ ti lahi niŋdi waazu lihima ninkura maa bɛ zaa bi zaɣisi yibna lihi bibihi shɛba bɛn ti kpalim n wumdi dee waazu ka ni ninkura ka yi kpɛnkpɛn su duri ka yi kpɛnkpɛn su duri tɔri zuɣu ti yɛn kpami yaɣiri zuɣu pumpɔŋɔ ti bi lahi kpa waazu maa na ti yɛn li ti ba la bɛ yinsi n niŋdi ba waazu maa bɛ yinsi ti yɛn li ti ba la bɛ yinsi ba Bala ka ti kpɛna yiliya. Ji. Tin dee yɛn tɔɣisi Naawuni yɛtɔɣa, bala ka ti tɔɣ. tɔɣisiya yi yɛn buti miya ka yi buti. Ji. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Ji. Ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Daadam tibili shee biɛɣu n-chiya maa n-nyɛ bɛ ni yɛn darigi li shɛm. Naawuni ni ti tim lan yɛn darigi li mi ka di wɔɣilim mini buŋ tibili ka di siɣi domin di bi di bi deeri waazu di bi deeri waazu to di zuɣu ti mi yɛn deei ti ɛ ɛ ɛ afa hacha tumka haya bahiya lili kafi kafi. Naam ji. Ni yɛla maa yɛ pumpɔŋɔ yɛ yɛ maa puuni ka ti pɛn gindi niŋdi waazu. Iskam naame Mary Babuji eh, Larka. Ayo. Iskam he. Ayo ayo ayo. Di zuɣu pumpɔŋɔ kpuɣi yɛli nuu ka ti niŋ aduwa yaa. Naan ka fa ti yɛn kpali ni ti ba yaa bi yiɣisi. Yiŋɔ ti ni niŋ waazu maa Naawuni zuɣu ti ni niŋ waazu maa n lahi labi niŋ waazu maa ŋun kabili deei waazu maa ka o deegi domin Naawuni n yɛli ti tim na ni ti ti niŋ waazu ŋɔ maa. Kpuɣi yɛli nuu ka ti niŋ aduwa. Rabbana Rabbana shukuru ma tolana alladhina amanna amanna arzuqna lafiya anka arzuqna lafiya anka toka mini toka sayin gbargbar. Nina! Naa! Kamina kamina kpɛm ti dee n ti zaŋ n duli ma tɔya ka ka jaɣa nyɛ yɔɣu yɛla ŋɔ ka jaɣa shift maa ni yaa. N nyama. Ai jaɣa kpɛ zaŋ duli la tima na ai di ku tam teebuli maa zuɣu ka ka n chaŋ ti nyɛ yɔɣu yɛla a shifti ni bɔ. So de chaŋ ti nyɛ yɔɣu yɛla maa yaa. Amin. Ai, n daa zin lo. Eh. Ka a kɔni chaŋ ŋɔ, a wumdila silimiinsili, a chaŋ ka bɛ ti bɔhi a wula ka a ni yɛla. Ai, ai, chima, ai, a nyɛ ni jɛma maa, bɔ ka bɛ yɛla, yɔɔ zaa mi silimiinsili yɛltɔɣa. Ai, man nana sa bi siɣisi ka ʒi ŋɔ maa. Ni ku chaŋ, ni ku chaŋ ka lo, di ku yɛ lee, lee gbampiɛla maa yaa beni ka lo, how are you? We are fine, thank you. I cut the cut, my friend. I cut the cut, shɛriga. Naan labisina. Ai, a duro duro, a duro. Thank you. Eh, to la ye. Naan labisina. Salamu alaikum. Oi. Salamu alaikum. Ma fa maraba. Goya. Kana sahawar ku yirin ma. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, n yaba shinima. Eh, shinima ti yɛn niŋla aduwa de nti. Oh. Nti ya. Jalla shi, Aduwa jalla ka shi. chen. Eh, da. Di saha Ma da. jalla shifti. Aduwa di zaa be aduwa ni. Suɣulo afanim bala bi mi bin yɛn yɛli shɛm. Ai. Salatu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wa sallam. To, Naawuni deemi yi suhigu. Naawuni bali mi bukata. Naawuni tim ya ariziki. Ami. Naawuni tim ya lafiya. Ami, ami. Ŋun kam doro. Ŋun kam doro nyɛ din sɔɣi Naawuni tibbu. Ami. Ŋun dini be polo ni Naawuni tibbu. Ami. Naawuni tim ti alaafee. Naawuni tim ti ariziki. Ami. Naawuni lɛbigim sokam zaa yɛla to. Ami, ami. To, tin kpɛna maa alaafee ka ti deei ti kpɛna maa. Eh, zuŋɔ ŋɔ ti kpalim kpɛrila ya puuni n-lee niŋdi nasiha biɛla biɛla domin ya ŋɔ nima ti niŋ ti ti di ti gbansabila ti ti pa wumli galisiya pam ka ti niŋ waazu maa ti ni niŋdi waazu maa niriba bi lahi yirina Naawuni yɛltɔɣa mi di ʒɛla talahi zaŋ ti tinim ban nyɛ afanim ŋɔ maa ti yɛli ba ka zamaatu zaaha ka bɛ wum. To. Allahu jalla sha'anuhu parki Qur'ani. To nin duma Naawuni yɛli wadaari Qur'ani puuni. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ni daadam kam zaaha nyɛla ŋun yɛn kpi n-labi n Duuma Naawuni na ti tam lan sani. Ji. Allahu jalla sha'anuhu parki al-Qur'an la ilaha illallah. Ni Naawuni nyɛla nagaŋa. Kum maa mi Bɛ bi yɛn yaɣi ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. A bɔra nyin nyɛ ŋuni? Kum maa din paaga. Din mi yi paaga, n chaŋ kpe ka kana di kani. N chaŋ kpe ka kana di kani. Kum maa din ŋuna di ku ʒɛla shɛlahi ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. To, di zuɣu, di zuɣu ti zaɣ yino kam zaaha ti yi niŋdi yɛlli kam ti mini Duuma Naawuni na ti tam yɛla ka mi ni dahin shɛli a ni gbi ka kul a yi. Allahu jalla shanahu barki alquran mujhe paisa mila hai yaar paisa mila hai ab karesa mila hai nahi kuch nahi. Ni binshɛɣu yɛtɔɣ shɛli din beni nyɛla. Ah, ina kupa. Ala kupa. Ndi kwe nyɛbu kuku ya yiri ti ta ti yɛli Naawuni maa ni man paya ŋun churi zuɣu man paya ŋun churi biɛhi mi bee ti kuma wara. Are you Azindo? Ay Azindo, ay ay Azindo. Was the drugs good, the medicine? Eh, dile ma ta ke ya mi Okay. The checkup says. I thought the court was for you. You have the results? Surprise. Let me see. Have it. That I can do, Mama. Ndul Maria. Na mama man poi. Are you really? Hello, hello, Ndul Mama. Are you? My dream is a man. Former, former. My dream is a man. Doctor, have you seen the results? Yeah, it's weird. Is he really Azindo? Ni yin shirin ya Azindo ma. I am me, thank you. I got to talk my friend. Because the, That is Azindo. the results are saying that Well, Former, from Korea, former. The Kura, what are you official? man is 2 months pregnant, and I can't believe it because that's not how it goes. So it has to be somebody else. Eh, awunya. Dada. Eh, eh, awunya yes sham. Ma lafiya lafiya ma ma fakara biyo. Eh, ngwaya mama ma ngoma uye tonwa din gar pibu ba. Eh. Dame eh diye tonwa din gar pibu. Dizo pansolo. Docteur no ngwaya. Eh? Anye soma sultan. Anye bangoma. Adul ma wuhmani. Nyini shirin ya zindu ma. Ai na na zo ma ma dul ma. A ti tabli na dulum ka san na ma. Mani. Eh. N po na n da ku yila yɛl. Eh. N ku zaŋ lulu ma n ku zaŋ n ku zaŋ yɛl tu lulu ma. Eh. N ku dula ka ti puri ma ka gbuni ka ka zaŋ yo ma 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 yɛl dul na yɛl ka so yɛl dul. To to foma foma n zo azindo. To gbaŋ maa mi wuhiri ni eh dulum maa resource ma de malila puli chira ayi. Ka dul ka dul ma resource ma ne bala. Ka dul ma resource A ma ne dulum maa bala. yɛltɔɣa maa ma din ka doctor yɛla maa puli chira ayi ama puli chira ayi. Din nyɛ shɛm bala. Din ka doctor yɛla doctor n kuli lihi maa. Doctor, is he not 2 months pregnant? Yeah, 2 months. 2 months. Din din ka gbaŋ maa wuhi. Hello, hello, na zo ka dul ma mɛ. A dulum ka ŋun dulum. Na zo ka dul ma mɛ. Ka yi si dulum maa na. Ka dul ma mɛ. Lala jakele. N ko ka la na zo lala jakele. Kpari teebuli, kpari teebuli. Hello, hello, na zo ka dul ma mɛ. Nyɛma, garima garima. Ka dul ma mɛ. N ko la mɛ. Ka dul ma mɛ. A malila puli chira ayi. Ayi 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 ayi. Isma. Ayi ayi ayi. Ma malila puli chira ayi. A malila puli chira ayi. Hello, ma malila puli chira ayi. Mali puli chira ayi. Hello, i gbe jire. I gbe jire jere ibra. Somebody is getting Yes. Bula ugbe igwe jire. Ala. Ama lo nu mo ngar jire. Ay ay ay. Wai wannan ma yir larbo. Karnaula. Ku shila pe kan ba fata bala. Shara ne ta sabah ma kullu suhma. Ni niriba bilan yiri ni o waazu ni ka o chaŋ gindi yihiri niriba waazu. Oi! Man yɛra a doosa guumi ka tasibaha chihi ka n yɛra maa. Oi! Kum yɛtɔɣa. Oi, wannan. A doo bini maa di niŋ nimbɔhi zaa. Oi! Dindali maa m ba afa ni kuli kpɛrina ni niriba bilan yiri ni o waazu ni. Ka ŋun chaŋ gindi yiya ni o ku ʒimi ka o ti bala na tasibaha maa waɣilim daa yaɣiya. N kana yaa n ti kuli gbaai n kuli gbaai n ti ku yɛra ni niri yi kpi ka vo ka n ku turi n kahindi n doo nina Naawuni zuɣu ka o ti o ni wula a ŋun ya ni niri kpi ŋun ni tooi zaya ka o kana o ku zaya ka o gbaai ŋmaligi kpe duu ti kpuɣi dandan yira wula wula ka o yɛli guuri ka n bahi fa lɛbi lu o ti yɛn yiɣisi ka tasibaha gabi o naba ni n di chihi yɛrigi dun ŋmaya o yɛli maa ni ma gbubi o yɛli maa ni ŋmaya ni afa nim n kpɛra afa maa a jindoo chaŋla afa maa sani o bi chaŋ bi kpɛmi na bi niŋdi waazu ka ti yiri ti wumdila ni ka bi kpɛna ni bi ti a niŋ o waazu an waagachi maa la ni an toola soli ka waagachi maa ka lala yɛn waya waazu waazu hee Amma ga maraba. Wa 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 wa. Oi, na ta wanta. Niri ya ne tun ya to amro na. Wani abu. Turaren na abu. Ate. Na. Oi, ta zin doya. Ona iya. Oh. No kpala ashibiti polo. Wai. Labna la. Wai, din muna Azin do lafiya kana. Azindo tin kana maa ti bi nya azindo to ya. Ma chala de ashibiti maa ni ka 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 bi ti di ŋma ʒiri pama Nula. ne bɛ ka de ne mala buuchira ayi. Nunga. La zindo. No, doctor ma. No ma la puchirai. Wai, ai dunguna nyane a kuya jima tiya na ma la pua pa an zanga ti pua. Wai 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 wai. Ai ma puchirai dungu ya an dwa ka ti nyukan wa. Eh dundo, ye do ne kule. Duli ŋun kpaali bahi ka o ti ni chaŋ ti zaŋ duli na ka o zaŋ chaŋ ashibiti na n duli na maŋmaŋ duli ti na yi bi duli mi maŋmaŋ duli o yaa baŋ o yi ko bɛ n kpɛ ti duli n duli maa n lɛ koliba maa ni zaŋ duli din niŋ ma soochi. A kuya ʒiya ka dabba dɔɣiri ka paɣaba ʒiya. Dila bɔ ma lala a ɲininka dila bɔ ma lala k'a kɔbili ni n bala ma a kɔbili ni. O na paɣa maa zaŋ a ti pua. Ŋuni ku ta o si jɛ bala ma a ɲɔgɔn ti ɲɛ de minnu ti na kpɛ du gɔrɔ zuɣu ti na to gɔrɔ zuɣu din tu ni man de man ye bɔn zuɣu ma o jɛ ka dɔn k'o pari zuɣu a ɲɔgɔn to a to a zaŋ ma ti pua ba yɛlɛ ma. Azindo azindo yi dɔɣi bia ka ti nyu kukpaɣu gbarigu. A yɛn dɔɣila bia niŋ puma dɔɣi bia. A ŋmɛla ma jeli ma ŋmɛla dɔɣi bia ma ŋmɛla dɔɣi bia. A doo yi niŋ puma A ti a kɔbili a kɔbili ala a ŋmɛla ka mina yɛn dɔn do gɔrɔ zuɣu ka a ko cɛ ka ba yɛn dɔni ka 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 bala zuɣu ŋɔ ka n'a bala zuɣu ŋɔ ka n'a cɛ ka ba ka ba dɔn ka pa zuɣu to. Ti la na wuli bɔ do ya. Achela zolla kum zolla kum bi yiri yunko baari. A nyɛ mani pa nyɛ alaafee shɛli ŋɔ maa to Naawuni zuɣu yiŋɔ so n biɛni niŋdi ansarisi n mali ma ansarisi ka n chɛ n ti o ma zuɣu yaa ŋmɛri n paɣa noli hali ka o ti zomi kpɛla dee binyɛra ashe o daa yɔhim ma mi ka n po taati ni n malila puu n malila puu chira n malila puu chira ashe o kom Man daa lan labi hal ni zuɣu labina bɛla n noli ni gba. Oi, man ashibiti maa maa la ya shɛli n daa kuma ka n kɔŋ labi. Dɔkta daa bi tooi nuna ti shia ka paɣa so gba zaa a mi yaa lala paɣa maa daa yina la. Ai, N ti kuli kpɛmi ni a. Paɣa ŋɔ so ye ye man daa yɛl o a yi chɛ so nya a yɛtɔɣa maa di bi ŋmana. Chɛ Man daa kuli tooi nuna ti shia. Man di noli maa di noli maa yi biɛɣu ka n ku doli surum n ti teei paɣa maa yɛla man yɛli n yi di mi paɣa ni bɛ fali shɛli bee tin shɛli man liri o ti dee n ti kpa o zuɣu ni o mini ka o ti pa ti lahi pahi ma lala din baai chuɣu din baai chuɣu mini ka o zuɣu vie maa di yi paai nuu ŋɔ ŋuna bee n yɛn shɛ o bee n yɛn shɛ o gba ka ʒɛ o ʒɛ duɣu ŋɔ ŋuna o na o na o bi paɣ o n kɔrigi maa To ti chɛ fila ka ʒɛmi maa. To Lifanim daa bi kana yiŋɔ ti niŋ waazu. Ka lahi ti ti la gbuni la. Ma di chɛ ma di zuɣu kaman mini yiŋɔ lifanima man mini ba man mini ba yɛla bi kpɛri tabili a yi yihi waazu yihim waazu ka a yihi waazu ka zaŋdi balli yɛtɔɣa kpɛri waazu maa kum mi ni ʒiya ŋɔ maa naawuni di bi pa di pala binshɛɣu daadam ni ti ni o zaŋ o kpalim zuli polo kum ŋɔ ŋuna a ku yɛri li naawuni zuɣu tɔ nyɛvuli ŋmaa lan yɛri bee kum yɛtɔɣa naawuni zuɣu a bɔhi kpahimbu ka a nya. To maa nyɛla bɛ ni daa yɛli Mansur daa yaɣimi ka n gbaai dakoli nima ka ti yaɣi n yi. Di ninni di dɛ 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 dɛ. Ti yaɣi yi ŋɔ ya m paai yuŋ ka n yɛn dɔni duu ka zaŋ ti n tibili m bɔhindi shɛli. Wai amiya ka di bi viɛla o daa yɛlila yɛtɔɣa shɛli ka dabiɛm gbaai ma ni daa teei di yɛla yuŋ tusuɣu maa n daa kpaŋla gomda ni daadam kam zaaha yiri gɔra ka mi kadama ti gomi kana ni dunia ŋɔ maa ni ti gomi kana ni ti di mi kadama dahin shɛli ti ti ni ti doli bini Mangi namda piriga kuli sori ani je kalam kɔba ani pirili mangi namda. Mangi namda piriga kuli sori ani je kalam kɔba ani pirili.